थे hun melan ason cho vir deji bir the la a ke the vir deji kaya che the sai arnike hisap jipi nangji moni rakhe doan arjau bet nangji arnam ke the anno bir the than e akisu nang le bom lo la e pa Lucifer a number 666 la si don marley ding dun ri bang su number ke ding tu man ke kar chong chok chi chi na bir the la a ke the vir deji kaya che the so aprang nang le ji re char e pha ke proya tu man ke